Hay momentos en los que te preguntas, ¿por qué mi vida es así? ¿Por qué a mí me cuesta tanto ser feliz? Luchas, avanzas, sonríes por fuera, pero por dentro algo falta. Te comparas, te culpas, sientes que no encajas. Como si la queja viviera en tu día a día, como si la vida te hubiera entregado un papel injusto desde el principio. Pero hoy, quiero contarte una historia diferente. La historia de un ave que descubrió una verdad tan simple, que cambió su destino para siempre. En la cima de una roca olvidada por el mundo, en medio del desierto, bajo un sol que quemaba hasta los sueños, nació un pequeño buitre. No había canto de bienvenida, ni sombra que lo cubriera, ni ramas que lo mecieran con ternura. Solo viento, solo calor, solo soledad. Desde su primer respiro, la vida lo golpeó. El aire era seco como un cuchillo. El viento silbaba con fuerza, como si el mundo quisiera empujarlo de regreso al olvido. El calor le quemaba las plumas recién nacidas, y la tierra, tan dura, no conocía el descanso. A su alrededor, el silencio era tan pesado que el eco de su propio llanto sonaba como una súplica perdida entre las piedras. Sus hermanos, frágiles y pequeños, luchaban también por aferrarse a la vida. Pero uno a uno fueron cerrando los ojos. La naturaleza, indiferente, siguió su curso. El sol no se detuvo, el viento no se compadeció. Y el pequeño buitre aprendió muy pronto una verdad que los demás tardan años en entender, que a veces la muerte llega antes que el abrazo. Pero él sobrevivió, no porque fuera el más fuerte, ni porque el destino lo favoreciera, sino porque la vida, por alguna razón misteriosa, no lo había abandonado todavía. Y allí, en ese rincón perdido del mundo, entre piedras, huesos y silencio, comenzó la historia de un ser que tendría que aprender a encontrar belleza incluso entre la desolación. Su madre lo alimentaba con carne muerta, con sangre reseca, con lo que el tiempo ya había olvidado. El aire a su alrededor olía a descomposición. Un olor que se pegaba a sus plumas, que se colaba en sus sueños, que lo seguía incluso cuando el viento cambiaba. Mientras otros pichones probaban frutas dulces, jugaban entre ramas verdes y dormían bajo hojas que los protegían del sol, él crecía rodeado de huesos, entre sombras y polvo. Su mundo no conocía el canto alegre del amanecer. Solo el graznido áspero de su madre, el zumbido de las moscas y el eco distante de la muerte. Aprendió a reconocer la vida no por su brillo, sino por su ausencia. Cada alimento que llegaba era una lección, que incluso en la podredumbre había sustento, y que sobrevivir a veces significaba aceptar lo que otros rechazan. Pero en su corazón joven, una voz silenciosa le preguntaba cada noche, ¿por qué todo lo que tengo huele a final? ¿Por qué mi mundo está hecho de lo que otros dejan atrás? A veces miraba al cielo. Veía nubes lejanas, aves que cruzaban el horizonte, y se preguntaba si existía algún lugar donde el aire no oliera a muerte. Así creció el buitre, no con ternura, sino con resistencia, no con amor, sino con necesidad. Su cuerpo se hizo fuerte, pero su alma se endureció. Con el paso de los años, el pequeño buitre se volvió joven. Su cuerpo era más fuerte, sus alas más anchas, pero su alma seguía vacía. Pasaba los días mirando el cielo, siguiendo con la mirada a los halcones que cortaban el aire con velocidad y orgullo, a las águilas que rugían desde las montañas y descendían sobre sus presas como rayos de fuego. También veía bandadas de aves migratorias que cruzaban el firmamento en perfecta armonía, volando hacia lugares donde la tierra era verde y el agua cantaba. Y él se quedaba abajo, rodeado de polvo y huesos, de silencio y muerte. Su alimento no era la caza ni la frescura de la fruta. Su alimento llegaba solo cuando algo moría. Y si nada moría, él no comía. Entonces su corazón comenzó a llenarse de un fuego extraño. La rabia. ¿Por qué yo?, se repetía. ¿Por qué nací buitre? ¿Por qué mi vida depende de la muerte de otros? ¿Por qué me temen, me huyen, me desprecian incluso sin conocerme? Veía cómo los demás alzaban el vuelo con admiración, mientras él era símbolo de lo impuro, de lo sucio, de lo indeseable. Cada día, cuando el sol se hundía en el horizonte, intentaba abrir sus alas y volar alto, soñar con ser un halcón, soñar con ser un águila. Pero siempre, al mirar su sombra sobre la arena, recordaba la verdad que lo encadenaba. Seguía siendo un buitre. Una tarde, mientras el viento silbaba sobre las dunas, vio su reflejo en una piedra brillante. Se acercó lentamente. El sol caía detrás de él, y por un instante su silueta se deformó. Por un segundo creyó ver algo más hermoso, pero el reflejo se disolvió.
y lo que quedó fue la figura que tanto odiaba. Su pico torcido, sus ojos hundidos, sus plumas grises. Ese día comprendió que ningún sueño podría cambiar su forma, y allí, bajo el mismo cielo que admiraba, sintió por primera vez el peso de una tristeza sin nombre, una tristeza que nace cuando dejamos de aceptarnos, cuando deseamos ser alguien que no somos. Desde entonces, en su pecho empezó a crecer algo más amargo que el hambre, más cruel que el calor del desierto, la infelicidad. El tiempo pasó. Las estaciones cambiaban, pero el desierto seguía igual. Áspero, inmenso, implacable. Y el buitre, con los años, se había vuelto un experto en resistir. Aprendió a soportar el hambre, el calor abrasador, la soledad profunda. Su cuerpo se hizo fuerte, pero su alma se caía a pedazos. Había aprendido a sobrevivir, pero no a vivir. A veces intentaba acercarse a otros animales. Se posaba cerca de los chacales o de las aves pequeñas que revoloteaban al borde de los caminos. Intentaba hablarles con un graznido amable, ofrecerles compañía, un poco de sombra con sus alas, pero siempre ocurría lo mismo. Lo miraban con desconfianza, con miedo, con repulsión. «Carroñero», murmuraban entre dientes, «sigue tu camino». Y él bajaba la cabeza como quien acepta una condena. Cada día que pasaba se sentía menos parte del mundo, como si su mera existencia fuera un error, un castigo de la creación. Una tarde, después de días sin probar bocado, el buitre vio algo moverse en la distancia. El viento le trajo el olor de la vida y de la muerte próxima. Era un león, fuerte, majestuoso, dorado por el sol. Cazaba un antílope con una precisión casi divina. El buitre lo observó desde una roca cercana, con una mezcla de miedo y esperanza. Solo un poco, pensó. Solo un pedazo pequeño de carne fresca. Por una vez, quiero saber qué se siente ser digno. Esperó pacientemente. El león rugió, derribó al antílope, y el polvo se alzó en el aire como un suspiro final. Cuando todo quedó en silencio, el buitre bajó despacio, con respeto, casi con humildad. Pero antes de tocar el suelo, el león levantó la cabeza. Sus ojos eran fuego, su voz un trueno. «¡Fuera de aquí, parásito!», rugió. El zarpazo fue rápido, brutal. El buitre cayó al suelo, su ala herida, su cuerpo temblando en la arena caliente. El león lo miró con desprecio. «Ni entre los vivos, ni entre los muertos tienes lugar». Y se marchó, dejando tras de sí el cuerpo inmóvil del antílope y al buitre tirado junto a los huesos. Esa noche, el desierto estaba más silencioso que nunca. Ni viento, ni insectos, ni estrellas. Solo él. Solo su respiración entrecortada y el sabor del polvo en la boca. Se arrastró hasta un charco lodoso, resto de una lluvia lejana. Allí vio su reflejo. Por un instante creyó ver a otro ser, pero no. Era él mismo, sucio, herido, cansado. Susurró con la voz quebrada: «Mírate, eres una vergüenza, nadie te respeta, nadie te espera, eres un error de la creación». Y las lágrimas, esas que nunca antes había derramado, se mezclaron con el lodo del charco. Por primera vez, el buitre deseó no despertar. El silencio era tan profundo que podía escuchar el eco de su propio pensamiento. Había perdido las fuerzas, la fe, y casi el deseo de seguir siendo. Y entonces, en medio de ese vacío, se oyó algo diferente. Un aleteo suave, ligero, como una caricia en el aire. Levantó la cabeza con esfuerzo. Entre el polvo dorado del atardecer, vio descender una figura blanca, pequeña, radiante. Una paloma. Se posó en una rama seca muy cerca de él, y lo observó con ternura. «Amigo buitre, ¿estás bien?», preguntó con voz suave. El buitre bajó la mirada, tardando en responder. «Estoy cansado», dijo, su voz apenas un suspiro. «Cansado de ser lo que soy, de vivir de las obras, de sentir que el cielo me dio la espalda». La paloma ladeó la cabeza. «He visto muchas tierras», respondió con dulzura, «y he aprendido que el cielo no olvida a nadie. A veces calla, pero nunca se olvida». El buitre alzó la vista con lágrimas que no sabía que aún tenía. «¿Y tú? ¿A dónde vas?», preguntó. «Voy al cielo a hacer una diligencia», dijo la paloma, con una paz tan natural que el buitre no supo si hablaba en metáfora o en verdad. Él abrió el pico, sorprendido. Su corazón sintió un pequeño temblor, una chispa entre las cenizas. «¿Al cielo?», repitió en voz baja. «Entonces, cuando llegues allá, por favor, pregunta por mí. Hazle saber a Dios que sigo aquí, que aún respiro, aunque ya no sé por qué. Dile
que este miserable solo quiere saber si todavía se acuerda de él. Y si puedes, pregúntale también qué debo hacer para dejar de ser infeliz. La paloma guardó silencio. Sus ojos limpios y luminosos se posaron en los del buitre. Y en ese intercambio algo invisible ocurrió, una promesa silenciosa. «Está bien, amigo buitre», dijo finalmente con suavidad. «Haré tu encargo y te traeré la respuesta». Él cerró los ojos. Por primera vez en mucho tiempo, no se sintió solo. Y mientras la paloma se elevaba lentamente hacia el cielo, el viento cambió su sonido. Ya no era el lamento del desierto, sino un susurro de esperanza. Una paloma emprendió el vuelo, sus alas cortando el aire con una suavidad que parecía guiada por el viento mismo. Viajó a través de nubes espesas y silencios profundos, dejando atrás el mundo terrenal. El desierto se convirtió en una mancha dorada y el cielo en un océano sin fin. Fue más allá de las tormentas, a un lugar donde el silencio no pesaba, sino que cantaba. Allí encontró las puertas del cielo. No eran de oro ni de piedra, sino de luz, una luz viva y tibia que abrazaba. Al cruzarlas, una brisa perfumada la envolvió y el tiempo se detuvo. Todo dolor y cansancio desaparecieron. Y entonces, frente a ella, un ángel se materializó. Su voz no sonaba en el aire, sino dentro del corazón. «Bienvenida, paloma viajera», dijo con una sonrisa serena. «Dime, ¿qué mensaje traes contigo?» La paloma, aún temblando, respondió con una voz cargada de compasión. «Vengo de un desierto lejano. Allí conocí a un buitre cansado, un alma que ha olvidado la esperanza. Dice que su vida es un castigo, que el cielo se olvidó de él. Me pidió que preguntara si Dios todavía se acuerda de él y qué puede hacer para dejar de sufrir». El ángel escuchó en silencio, una quietud que parecía contener siglos de comprensión. «Su destino está escrito», dijo finalmente. «Le esperan 10 años más de sufrimiento. Así fue determinado antes de su primer vuelo». El corazón de la paloma se encogió. «10 años más», susurró. «Si le digo eso, perderá toda esperanza. ¿No hay nada más que pueda hacer por él? ¿Algo que le dé un motivo para seguir?» El ángel la miró y en su rostro se dibujó una sonrisa de sabiduría. «Sí», respondió suavemente. «Dile que diga esto. Gracias, Dios, por todo. Que lo repita en cada momento, en la abundancia y en la escasez, en el dolor y en la calma. Que no lo diga como resignación, sino como fe. Esa será su prueba, y también su camino». «¿Eso bastará?», preguntó la paloma confundida. El ángel asintió. Cuando el corazón agradece sin entender, abre la puerta del milagro. El sufrimiento no desaparecerá, pero dejará de tener poder sobre él. Ve, pequeña mensajera, y recuérdale que hasta en el desierto. Dios sigue mirando. La paloma regresó. Su vuelo descendió sobre el aire dorado del atardecer. Abajo, en la misma roca, el buitre la esperaba. «¿Volviste?», dijo él, con una chispa de fe en la voz. «Sí», susurró ella. «Y traigo tu respuesta». El buitre la miró con los ojos húmedos. «¿Qué dijo Dios? ¿Se acuerda de mí?». Con una ternura infinita, la paloma le dijo la verdad. «Dios ha escrito 10 años más de sufrimiento para ti. Pero también te dejó un mensaje. Di en todo momento, sin importar lo que ocurra, gracias, Dios, por todo». La decepción golpeó al buitre. «¿Eso es todo?», murmuró. La paloma asintió despacio. «Sí, eso es todo. Pero a veces una sola frase puede cambiarlo todo». El buitre no respondió. Solo observó cómo la paloma se alejaba. Esa noche, en la soledad del desierto, cerró los ojos y con la voz quebrada murmuró: «Gracias, Dios, por todo». Al amanecer, el hambre volvió. Su cuerpo dolía, pero repitió la frase. Pasaron los días. No había milagros visibles. Pero cada vez que el dolor lo golpeaba, cada vez que la soledad lo envolvía, decía con una fe temblorosa: «Gracias, Dios, por todo». No porque entendiera, sino porque decidió confiar. Y poco a poco, algo invisible comenzó a moverse. El viento ya no rugía, sonaba como una melodía. El cielo parecía más azul. Sintió que algo dentro de él se aligeraba. Hasta que un día el milagro llegó sin aviso. Las nubes se reunieron en el horizonte y cayó la primera gota. Luego llovió. Llovió de verdad.
El suelo agrietado bebió con ansias, brotaron hierbas verdes y el aire olió a vida. El buitre, bajo la lluvia, abrió sus alas y levantó el rostro al cielo. Por primera vez bebió agua fresca. Y en medio de esa tormenta bendita, dijo con el alma encendida: gracias, Dios, por todo. A veces, la fe no se trata de entender, sino de agradecer. Ya no era el mismo. Su cuerpo seguía siendo el de un buitre, con las mismas alas oscuras, el mismo pico curvado, la misma sombra que antes le avergonzaba. Pero su alma había cambiado. El desierto que antes lo devoraba, ahora lo abrazaba. El silencio que antes dolía, ahora le daba paz. Y el viento que antes era su enemigo, se volvió su compañero de vuelo. Dejó de quejarse y comenzó a agradecer. Dejó de mirar al cielo con rencor y empezó a mirarlo con amor. Dejó de preguntarse, ¿por qué yo? Y comenzó a decir, gracias por mí. Porque entendió algo que nunca antes había visto, que incluso lo que parece más pequeño, más feo, más olvidado, puede tener un propósito divino. Comprendió que su tarea no era un castigo, sino un servicio, que al limpiar la tierra de la muerte daba paso a la vida, que al comer lo que nadie quería mantenía el equilibrio del mundo. El buitre, el despreciado, era en realidad el guardián invisible del ciclo de la existencia, y con cada vuelo sobre la tierra, con cada nuevo amanecer, su corazón se llenaba de gratitud. Ya no veía su reflejo con odio, sino con orgullo. Ya no se escondía del sol, volaba directo hacia su luz. Sus ojos, antes cansados, ahora brillaban con una serenidad nueva. Había comprendido que la felicidad no llega cuando cambia la vida, sino cuando cambia la mirada. Un día, al final de la tarde, se posó sobre una roca alta, desde donde podía ver el horizonte sin límites. El cielo estaba pintado de oro y fuego, y el aire olía a tierra viva. El buitre abrió sus alas. Respiró profundamente, y mirando al cielo con lágrimas de alegría en los ojos, dijo una vez más: gracias, Dios, por todo. El viento respondió acariciando sus plumas, como si el cielo mismo le contestara: y gracias a ti, por cumplir tu propósito. A veces creemos que la vida es injusta. Nos comparamos, nos quejamos, pensando que otros lo tienen todo mientras nosotros solo tenemos pruebas. Pero lo que esta historia enseña es algo más profundo. No siempre podemos cambiar lo que somos, pero sí podemos cambiar desde donde vivimos nuestra vida. La gratitud no es resignación, es transformación. Es decir, gracias incluso cuando no entendemos. Es confiar cuando no hay señales. Y eso, al final, nos devuelve la vida. Así que si hoy estás pasando por tu propio desierto, si sientes que solo sobrevives, no te rindas, solo di con el corazón: gracias, Dios, por todo. Y observa cómo algo dentro de ti comienza a volar más alto. Si esta historia te tocó el corazón, suscríbete, deja tu me gusta y compártela con alguien que lo necesite. Quizá cambie su día o su vida.